na guika ase county ya Nyamira mwanjo murigererie ase umuyigorero yonyaraka bakoreka chinsemo chinyamwaya nigo gati yabarai kurwa ase county ya Nyamira banyaka bagwesokia na kulira utani ko barachiko ndra kubwatrana amono mugavana bwe county yo Amoski Muminyaribo unenjira yamo iyo kwenekia buna amagendera ngo ikirari kiro momenyi bwe county yo ya Nyamira gati yabarai bali banyaraka abagokwana ngamo no mu nyakerogo gose MCA ngamo amnomo speaker umuya we county yo Omoske Thaddeus Nyabaro igati abanda bange amenye kurase wadega ya Nyamaya nigo bagendera ko babakumubuli umugavana we county ya Nyamira Amoski Muminyaribo kwene kibunanko ikiranyare amagendera ronsi alia MCA okabeira saja igao yonyara toka bagotwekamo abalirete chira banakora je financial iye yogo takubeta tebeka mache toroseri tupara tokonye bagnamba kama as a lasting tribute to the late Elijah karengo shatu arengenere ina takitinyo mayeme emeka meke lekinyo mayo shine ningana yanyara ko bagegurusingirerwa amo nabaraibande abo bacholire kurwase chiwadi aho imeye county ya Nyamira abo asobo mubate bire batkunyara ko bako mubwatesia Omoske Nyaribo asamangana ya magenderero. Yes, fanya kazi ni commemoration of our late brother Osiemo. Ndio kazi ifanyike hapa. Na nje na atebirenga esaptio 100% asegasie eto wanja twice county assembly na yabune governor executive twice tokobeka aside because of the people of Nyamira this time tora korra Nyamira gas asebinte ibaro na maiso. Your Excellency egasiye nero abashimwa tubataite we will support you na indu tokobwati kurumagega egera abantu baitu ba Nyamira bamanyenga oburaimbi bure nonye nabo monogeri we bunge ya county ya Nyamira Omoske Thaddeus Nyabaro nigo amwenekeria umugavana we county ya Gakoba noboremo asamo tebirenga emirimo netikunyara koba gekoba buyam lero sumbu na kimwalira bwe Nyaribo minto noale omuntu oli okunyabakonya nero oli kugwaka egesumali tigagende buya ayentige na boyiwe myambale eyo tigankole gas ani kolende nayo tegerere tokole gas na sensemo yaye omo county commissioner we Erogongoriga Erastus Mbui nigo agendere ko bagagusegeta obo mokone kigwa imeye county ya Nyamira na nina hakika tukitoka hapa hata tunaweza kuwa na kikao tuongee tuboreshe kama kuna mahali mtu anafinywa aeleze na nina hakika tuko na hali ya kuweza kuelewana. Najua mahali tumetoka, wacha iwe yaliyopita si ndwele, tugange yajayo ili kwa pamoja tuinue Nyamira. Ukwanekere kibogo mugavana we county ya Omoske Amoski Muminyaribo nigo atebire buna obo mombo chikunyara kwa bo kwenekia amagenderero egenta singirire ngamba chikunyara kwa bakubwaterana asa yara assembly mumate mwenzi wara sunyora nyamarionya tarikoera amarionya tarikoera igoti abachamo tokore gasiamo nje bango bwororo mbongose nigo boigo agendera ko bagakubasegeta bagusigo chamo elikweli kiensenye kiama kia UPA ekyo abolire abagusiko nyarako bakoba asesaiga usyo bobochori bo mwaka chiri wibere na 2022 UPA ngoga batori na bari bandi batari UPA baje tosukira naso boraibwe party tosikemo tu pamoja naende ya monyiru korwande mwegoti na ya monyirwe Dr. Fred, Your Excellency, venye unaongea na Dr. Fred Matiang'i na sisi tunamwombea na intu abagusi engaki ya ikere tora abobo president ya sense ya ito ya Kenya. Lobo semelianga egekareke ya korekanira segeteke ya Kenya maya. Gechiko nyarakoba kuibura matunda iliyoko nyorobora yobuya imeye county ya Nyamira. Gingo reporter yegeta sendikia obwanje teke agatembe. Kurega ase egeteke ya Kenya maya egotoke meye wadi ya Nyamaiga ebunga ya West Mugrango meye county ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp Okara